Après tout ce que t'as vécu, tout ce que t'as enduré, après tant de combats pour ta propre liberté, souviens-toi de tes pleurs, de tes cris, de tes journées et de ta douleur. Souviens-toi de qui tu étais à ce moment-là, de ce que tu devenais et de ce que tu es maintenant qui n'est plus là. Des mots qu'il a pu avoir à ton égard, de toutes ces nuits passées à pleurer sans qu'il ne te jette un seul regard. Tu veux vraiment retrouver cette partie de toi, cette période où tout était sombre, tout était triste et la vie te paraissait morose. Évidemment, tu gardes seulement les bons moments. Tu préfères te souvenir des bons sentiments et des souvenirs marrants. Mais n'oublie pas ce qui s'est passé. N'oublie pas tout le chemin que t'as traversé. Toutes les fois où tes amis ont dû te relever, essuyer tes larmes, essayer de te rassurer. Où ta famille se demandait si tu allais pouvoir y arriver. Et surtout, regarde où tu es maintenant. Où tu en es arrivé grâce à ta force et ton courage incessant. Tout le chemin parcouru depuis qu'il n'est plus dans ta vie et à quel point t'es épanoui. Ça vaut le coup de résister. De ne plus sombrer dans une relation qui sera vouée à échouer, malgré l'attachement, le manque et la tonne de sentiments. Tu peux y arriver. Tu ne t'imagines pas déjà te reconstruire, mais crois-moi, tes futures relations vaudront mille fois celle-là. Une fois que plus personne n'aura d'emprise sur toi, que tu pourras vivre ta vie comme tu le veux, sans qu'on t'impose des choix, alors résiste. Fais-le pour ceux qui ont été là, ceux qui ont assisté à tout ça, pour la vie qui t'attend. Et surtout, fais-le pour toi. Sur le coup, ça fait mal. Mais dans quelques temps, tu nous remercieras. Tu prendras conscience de toutes ces manières, tous ces vices, ces façons de faire. Ne t'empêche pas d'être heureuse et ne te morfonds pas. C'est lui qui a perdu une perle, c'est pas toi. Et tu mérites bien mieux que ça. Alors résiste.